Gladius adında bir kafir komutanı Bursa'ya desteğe gelirmiş. Artık seninle tanışma vakti geldi Osman. Ey gidi cengaverler cengaveri! Hasan kardeşim! Olcaytu'nun en kanlı pusatı Orlok Kuçar. Uçlara elçi gelir. Osman'ın hanesinden bir kız ve bir oğlanı Olcaytu Han'a götüreceğim. Şimdi kalkmış bana korkaktan nasıl vurur? Osman Bey'in ülküsü için. Değil kardeşimden, gerekirse evladımdan geçerim. Evet, Osman Bey. Sancağıma milletimi ayıracak her kimse buna asla müsaade etmem. Burhan Bey! Yeter! Bu evlatlarım dahi olsa